Alright. Ayan, natutudo ang manen kadatay amin nga sa kapada dito'y Lawag City, kasama din dito'y Ilocos Norte. At gabgablawang kayo iti naragsak nga aldaw, naragsak ka pa nagbibuya sa dinuman na paset tilubong ti ayan yu itak. At manipod dito'y Never si Studio mga kasin. At to'y arod manen na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Ti programa nga pakaibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa apagayam tayo nga agproblema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ti manen ni kasin yung Yong Ruiz. Nga umay manen mangibasa ken mangted biyag ti may sa pakasaritaan nga iti udi na ket ada parikot na nga intay tu balakadan. Ayan, problem of the day ni Melanie iti Ilocos Sur nga ina pinauluan iti siyak ti inam anak. Opo. Pakasalitaan ti ina ken anak dayto mga kasin, sigurado hakid di nga do ti makarelate kada kayo. Alright, sagutan nga ti surat ni Melanie. Dear Kasin, sagbay man ngayon nakiburay ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu dita Neymar sa studio. Kas namin tayo nakablawak kasin yung dagiti padak nga dumdungeg kaya nagbibuya iti dito nga programa. Nasemak nga agbuya kadagiti na dumaduma nga Ilocano drama. Ngayon diti Neymar sa studio, diti fanpage yung nga dirmanong naming nga talaga ti nakaadikak. Kat gaputa at daanak iti parikot itangag dama na awis metiriknak nga mangibinglay iti pakasaritaak tabareng may kandak iti balakad. Maburburiburan nga min tiriknak kasin yung maipapan iti anak ko nga ni Kiko. Ni Kiko nga anak ko ti kinabalasang. Wen kasin yung naganakak abalasang dahil di nakasikog kanyak gas na nagpukaw nga asok idita naduktalan na nga agnadagsenak ket iso ti ama ti sikog ko asaan ko metin nga makontak iti cellphone na ti Facebook na ti Messenger kaawatan nga intarayan na ti sikog ko idi. Ket awan ti panggep na nga mangsungbat ti responsibilidad na. Sabay la naidalit idi ti sakit ti inak bayat iti panagsikog ko kasin yung ket kabilitan nga sisyak tinangisakad ti panagbiag mi nga agina kasama ten ni nanang kapilitan nga nagtrabaho ak bayat ang masikugak. Ang imarik namin nga talaga tirigat tibiyag kasin yung nang runad idi ta ipasngay kon ni Kiko. Agingga nga dimteng iti may kalima abulan. 5 abulan idin ni Kiko. Idi ta dimteng nakakaskas ang napasamak iti biyagmi. Idi ta saanen nga kinabailan ni nanang tinanglaban iti sakit na. Ket kastyuman nga arugyak ti amin kasin niyo. Unay gamatin nanang. Kunam nga labanam ti sakit mo tapno adda ka badangat namang padakkel kay ni Kiko. Iwan niya tinapasamak. Pinarawan na kami nga gina. Kasano kami pengarod nanang. Nanang. Makipagladingit kami kasinsin. Agyaman na kasinsin Valerie.
Condolence, Ipag. Agyaman ak Marlo. Sige. Agtugaw kay to. Dahil dasarang kay to ti meriendayo. Saanin nga naskin pa, kasinsin Melanie. May kamila dito ito, makipagladingit kami. Ay na. Nasakit nga agpaiso, ti pupusay ni auntie. Ngem, ti pagmayatan na mo't kat makainanan, tanabayag mo't nga panahon nga, ag-agalin na ti sakit na. Uwin nga ron, piman pa'y ni nanang, nabayag nga nagsaksakit. Ngem piman, ingkarkarigatan na, galinabanan ti sakit na gaputa. Gaputa kaya't na nga dumakkel ti apo ko na kanya. Alas, tunan kasinsin. Panunutem latan, nga dalaing ni auntie, nga mangkit-kita kada kayo, mangtartarabay kada kayo, sa dinuman ti ayan na itan. Pudnuti ko na ni Valerie. Ipag. Imbag kayo ta. Ada ka kasinsin nga. Asidig nga kabagyak dito yung lugar tayo. Kasanuwag pa nga rodita. Kasano kami pa'y kinikiko. Ada kami mo't kasinsin. Asidig kami mo't lang kay ni Marlo. Ibang tiyor problema kasinsin. Kasano nga makapagtrabaho. Kasano ka manggid para kada kami nga agina. Idinto nga awan metin ni nana nga pangibatsyag ti anak ko. 5 bulan na pailaeng. Isungar nga. Dahil tapay ti may sangaran tami kasinsin. Anya ti kahit mga sawen kasinsin. Kaya't mi nga ibagaking ka. Nga tapno maituloy mo lahat at trabaho para iti anak mo, para kada kay nga gina. Anya nga tanong umay mo ibati kada kami, ti anak yo. Umay mo ibati kada kami ni Kiko. Huh? Okay lang kada kayo? Apikit din nga saan? Agkapidwata. Agkasinsin dagiti. Naganak kada ta. Awan pati sabsabali. Ken may sa. Nabayagin nga agdenden na kami kini Marlo nga asawak. Ngem aging gayta awan bet peti anak ni. Wen Ipag. Okay lang kanya mi. Awan pati aywanan ni Valerie. Ta aging gayta kat di matlag si Kugen. Agyaman ak bayaw ken kababain na baka madisturbo kay lang. Ay nasaan? Kasinsin, pakaragsakat, no umay mo ibati ti anak mo kada kami. Bayat ti ingka pa nagtrabaho. Nimat la Marlo ti trabaho na kada kami. Siyak, adak maladya balay. Sigurado ka kasinsin. Uwen kasinsin. Kasta ti agkakabagyan. Agsisintakit. Agtitinulong. Agyaman ak kasinsin, Valerie. Tsaka mo di aramitig na awat kayo. Agyaman nagbayaw, Marlo. Awan tiyan yaman na Ipag. Nakagaya men. Wen kasinsin. Ibatik nga roda ni Kiko dito eh. Uray tamat maturog met. Ken at digiti gamit na. At digiti usaren na. At diaper na dita. Ken adadati natemplakon nga. Ay na, dati amumlatan. Dati gatas manipod kanya. Nalamis pala data pakireflatan. Kat no, adaman ti problema, awagan na ti cellphone ko kasinsin. Awan ti problema kasinsin. Ay na. Ay, kay ayok launay nga, ibatim kanyak ni Kiko. Kat, tapno adamat ti liwliwak Bayat ti kaaddan ni Marlo nga asawa kiti trabaho na. Agyaman na kaurot kasinsin. Aladyak amon ti aramitik no awan ka. Kinimbag tayo singasing mo nga, ibatik keng kati anak ko. Ano saan ko ma? Amang ano, insarden ko tinagtrabaho. Ang impan panunutek, pangalan mi nga ruti. Gastusin mi. Pangalan mi nga ruti. Ay na, saan mga problema ayon tayo kasinsin? Alayin ka kitek trabaho. Siya kun ti makaamu kini baby. Awan ti pagdanagam.
Kay ayok mo't kit di ati agaywan, iti anak mo. Taka anak ak pati suna. Saan ka di? Uwan ka sinsin. Inakaruten. Nagtalekak kini kasinsin Valerie kasin yung gaputa awan met tinanamnamak nga madi nga panggep na iti panangisingasing na nga bayat ngayon iti trabaho ket ibatik ken kuana ti anak ko. Nabayag nga minen nga agdenden nada no pay saan da pay nga nagkasar ken ni Marlo angem awan pay apulos ti nagbalin awan pa iti anak da no pay nabayag mo ten nga gaggagaran dati maaddaan iti anak. Kadyak impagarop ka sinyong nga dahito panangibatbati kita anak ko kini kasinsin ko ket iso ti pagrugyan ti amin nga parikot ko iti biyag. Nang runa lang nga ruden, idi ta talaga marigata na nga uray no ada trabaho. Kasla jak mapanunot. Jak pulos namnamaan nga maikakto iti naranya nga masakbayan ti anak ko nga ni Kiko. Iso nga iti may isang aldaw. Ay na, amod to iti anak ko. Ay na, mangrabi ka pala ditoy. Melanie, kasinsin. Ha? Saanin? Uri taging matak mo titi pangrabi. Ni, maturong mo't manan ni baby. Uwen nga ron. Ibag, may ka pala mga, inlak amon da ka. Saanin bayaw? Mga anak tulad ta di balay min. May kulay nala ni baby Kiko. Agawid kami. Nalpas mo ti trabaho kon. Ay na, kasinsin dito'y kakadlatan. Anya nga tanong yan ka dito yan? Ha? Uy na ibati mo lata ni baby. Ha? Saan na mabalin kasinsin? Ay na, kaasi nga rod ni Kiko. No kasta nga, minalim nga umay mo alaan. Aglalo ita na masiturog na. Kapilitan nga iyawid ko akasinsin. Taidya nga rod balay ti balay mi. Uwan angin agsagaba mo ta anak yo. Anak mo kunak ko ma. Agsagaba ni Kiko. Kasano lumariing di tadalan. E di mabitin ti turog na. Siyakton di makaamo kasinsin. Ay na. Dito'y kapay lang. Mangrabi kapay lang. Iuray mo latan nga makariing. Uwan magkami ipag. Tatno ti kasta. Makompleto na matlaturog na. Ken mangang ka dito yan. Alagit oray si Dem latan at ginatang mo. Alan kasi sinumay kan. Kaasimit ni Kiko. Katurturog na launay sa mo iyawid. Sige, kasinsin. Agore ka. Mabisin sa iso nga nakariing. Ala, padidyan pa lang, sakbay mo nga iyawid, tapos nagtal na. Sige. Agore ka, Kiko, baby, mabiglahin. Ala, agdedikan. Ala, isubo mo na. Agdedikan. Ay, abi nga dito mo nga pinadede ni Kiko. Ha? Ay na. Inpan mo ko majig silid, Abi ka di kasinsin. Ay na. Aday pa langmat ni Marlo Jik kusina. Ha? Awan mo ti dakas na. Awan mo ti sabsabali ka tayo. Ay na, uri awan sabsabali Lalaki lata ni Marlo. Nung makita na kang agpaspasuso iti anak mo. Anyalat panunutin nan. Ha? Ala kasinsin. Awan ti sabali nga ipapanan ti naramit ko. Saan kumit nga napanunot dahi tangabanag? Uwan na kasinsin ang ay na, lalaki lata ti asawak. Di mo lata maliklikan nga agpanunot ti sabali. Katkasta,
napamumulata in warda barukong mon, nga makitkitan. Kit kasano no may dito salas. Pasensya kan kasinsin. Alain ka dyan unig ti silid. Tama nga numakita ni Marlo. Sige kasinsin. Inakarod dyan unig ti silid din. Agyaman ati panangawis yung kanyak nga umay mamigat. Awan tiyan yaman na kasinsin. Awan tiyan yaman na ipag. Aw ba't isam sa bali kada tayo? Aywan kayam kasinsin. Saan ka di nga marigatan? Marigatan iti anya kasin. Iti ka sa saad yung kinikiko. Iti kahit ko sawen, kasano itong arutin na dumakil ni Kiko? Kasano nga rutin into no agbasa? Makaurnong kantungatan iti pagbasa na? Amom ka di nga bayat nga dumakdakil ti ubing kat dumakdakil mo ti gastos na? Diyak pa'y napanunot deta kasinsin. Umanay madla ti matmat gadak nga agserbi kada kami. Napialay gatang ko kada kiti kasapulan mi agi na. Day tangarot ti panpanunutek kasinsin. Kasano nga rutin no kastan tulatan. Pangalaam tong arod. No agkurkurang ton ti matmat gedam. Pangalaam tong arod. Anya nga tano. Anya kasin. Napanunot ko la day ti Adamat laking ka ti desisyon. Angin kasasayaatan siguro kasinsin Melanie. No, agabrod ka laingin. Tulungan ka pa eh. Napanunot ko deta kasinsin Valerie. Nasaya at launay sigurado nga maikak itinaranya nga masakbayan ti anak ko no. Makapanak nagtrabaho di abroad. Kit may lagayam. Kit apeng nga di ka mapanag-apply. Problema ka ron ti kwarta nga pag-apply ko. Ay na, tulungang kalatan. Nakasagana kami kini Marlo nga tumulong ken ka. Angin panunutik kami ni Kiko. Basit pa iti anak ko. Adda kami mo't. Adda akmat kasinsin. Saan mo pakadalagan ti anak mo? Manipo dita. Iruam mon nga aggatas iti delataw. Di kiti nakalatang gatas. Kwa. Oray, klata nga dumakilin. Sakto. Ay na. Kasano nga roden no awan ton gundaway mo. Nga makapag-abroad. Kasano inayad adayong apot ada mapasamakin ka. Kasano pengarot ti anak mo. Itatanapigsa ka pa itataada kami nga tumulong ken ka para iti panag-abroad mo. Gundawayam. Ang impan panunutek laing ti anak ko kasinsin. Awan pitinakam na. Adamat ti social media, adamat ti cellphone, nga mabalin mo nga pangtawagan kada kami nga kanayon. Tapno no, kanayon mo nga makita ti anak mo. Da kamin kini Marlo ti makaamuken ko na. Uray ta na irwamak matin ken ko na. Kastamat ni Kiko. Na irwam matin nga siyak ti mga aywan ken ko na. Iti agmalmalim. Tasamo mo't laalain iti malim no kwan, rabiin. Panunutek pa nga, nasaya at kasinsin, ay na, saan mo nga pagpanunutanin? Gundawayam kit din, nakasagana kami nga tumulong kin ka para iti magastos mo nga, panag-apply mo iti abroad. Panunutem ti masakbayan ni Kiko. Sige kasinsin. Ano nga sige? Umanugot kan? Agwen kan? Tulungan na ka? Agabroad ka? Para iti masakbayan ti anak ko kasinsin. Para kinikiko. Uwen, basta laki di tulungan ta kasinsin. Ay, talaga nga tulungan ta ka kasinsin. Gaputa agkasinsin ta nga. Agkasinsin ta.
Kasta ti agkakabagyan, agtitinulong. Oh, si kagaya Marlo. When Melanie, dinanon ka nga talaga dito eh. Ha? Siya? When? Apay, ada ka dinas kan kay Bagam? Ada. Saludsudik ko man o, agpaisuti ko na ni Valerie kanyak. Anya ka dito yung baganakin ka. Nga agabrod ka no? Ha? Agabrod ka kit ibatim ti anak mo kada kami? When? Ha? Ibatim ti anak mo? Idito nga manuabulan na pailaeng? Ha? Saan ka di nga? Ni Valerie tinangising-asing kanya. Anya? Ti ko na ni Valerie si kakano ti nagdesisyon. Si kakano ti mangayat. Saan? Ti kahit mo sawin? Saan mo nga idea? Ti panag-abroad mo? Saan, Marlo? Ti kinagpaiswan na. Ni Valerie ti mangidurduron kanya nga agabroad. Tapno ka no maikak tinaran niya gamasakbayan ni Kiko. Ay, nasaya at launay dito ang panggip mo. Nasaya at no agabroad ka. Pero saan ko mga ita? Gaputa kasapulan na ka ni Kiko. Kasapulan na ti presensya, ti panang taripato, ti pudno nga inana. Ngim, kunang amin ni Valerie nga. Amangan no, awan ton ti gundaway ko nga makapag-abroad. No urayat pa lang nga dumakil ni. Ket mayat kamet. Anya tiket mo sa ay na. Panunutim nga nasaya at Melanie. Panunutim nga nasaya at ti pagbanagan na no umadayo ka iti anak mo. Iti kasta pailaing nga kinaganos ti edad na. Nasuro ka 5 bulan na pailaing. Ina mabulan nanto pailaing. Amangan kat no di nakanto amamon ti anak mo. Di ka maawatan, Marlo. Ti amok no kayat yung ti amok no agpadpada kayo. Ti panunot kini Valerie. Ay, kayat kumit no anyaman iti pagsayaatan ti anak mo. No anyat pagsayaatan ni Kiko. Kayat kumit. Napatigmat kanya ako ni Kiko. Ang runa kat awmat nga ron ti anak mi kini Valerie. Angim sa balilaing ti pudno nga ina. Sa balilaing ti ayat ti pudno nga ina. Iso nga panunutem nga nasaya at detang banat. Saan ka nga basta-basta ag desisyon? Agyaman ak Marlo iti concern mo. Ngem pudnumet ti ko na ni kasinsin Valerie. Amangan no awan ton ti gundaway ko nga makapag-abroad. Kasanon to karon ti biyag mi nga gina. Aladaking ka dayta Ngem binagbaga ang kalaeng. At ilaing kahit ko kat pagsayaatan yung nga gina. Nangruna kini Kiko. Nga imbilang ko nakaspudnumot nga anak ko. Nagpanpanultak kaday di nga rabiina kasin yung maburburiburan ti panunot ko idingem. Nagari ti pagayatak nga maikak itinaran niya gamasakbayan ti anak ko nga ni Kiko. Iso nga ginundawayak tay EJ Jaya ni kasinsin Valerie nga tulong. Tulong finansyal para iti panag-apply ko iti abroad. Kat kaasi ni Apo Diyos napagasatan akmet nga naadaan iti trabaho aging nga napanakol iti balasyo taaw tapno agtrabaho akas domestic helper.
Idi damo ket maikawa ak launay kasinyong ta sa balilaeng na nakasanayak, nakairuwamak, nga minalem, nga inakalain ti anak ko, siyak ti mga iwan kenkwana iti ay agpatpatnag sa akong tumanen ibati kini kasinsin na Valerie. Ang imitan, idi tada ko iti abroad. Babaen laeng ti cellphone nga makitak ti anak ko. Yung pasaray at dadigidi gundaway na nga saan ko nga makontak ida. Hello, bayang, Marlo, naibagta na kontak ka. Oo. Ate ko di. Saan mo ka di makontak ni Valerie? Saan nga rod? Itay pa lang ang awagak ta, mailiwak ni Kiko. Kaya't ko kumamat ang makita. Adamat lang dyan balay. Adak namin ti trabaho kita. Padasim nga awagan ulit. Gore ka tatawagak. Tayo bagak nga awag ka. Baka di na lang kami di kaskaso ti cellphone na. Alaman nga rod, Marlo. Agyaman na klaunay At dadagidi gundaway kasinyong nakasla agatapak nga iad-addaway no iranranta ni Valerie ti saan nga mangipakasarita kanyak ti anak ko wenno saan ti saan na nga panang sungbat kadagiti awag ko di video call ko tapno makitak ti anak ko. Aging nga dayta nga atap ko ket sinugundaan ni Marlo idi ta nagsarita kami ket kunana. Dayta nga ti pagapapaan mi pay kini Valerie. Ay na, amumla ko mamela ni. Kasla ti nagikuha na mo ti anak mo. Ibagak nga tawagan na ka tapno ipakita na king ka ti anak mo. Ialing-aling na. Ay na. Aday wakla tanukwan tapno no di kami agapa. Ang masursuro na king kuha na no daduma. Kasla nalipatan nan nga saan na nga anak ni Kiko. Kasla nalipatan nan nga adda ka nga inana. Ha? Paymat ka kasi ni kasinsin, Valerie. Amuna nga siya ti ina ni Kiko. Rumbing na lang ipakita na kanyak, daday ta tinagtulagan mi idi. Dayta nga ti bagbagakin ko na. Dayta kita nagadisisyon ka nga di. Ay na, nasaysaya at siguro agawid kan. Ang sana mabalin, Marlo. Di pinalpas ti kontrata. Ken napanunot ko. Agurnungak mo umuna. Anya? Kasano nga rutin no? Di na kanto amon ti anak mo. Ha? Anya? Adda posibilidad na nga mapasamak da ita. Nang runa, no imot king ka ni Valerie, ti mismo nga anak mo. Iso nga nasasaya tagawid kan. Tabaliwam ton ti mapandit abroad. Huh? Saan mo't siguro nga ramidin ni kasinsin day jay? Siguro kat adulat pa ka kumikuman na. Ken saan mo na mabaling nga tagikwain na ti anak ko? Taan mo ti Diyos, ken amo ti tao, nga anak ko ni Kiko. Ang sana mabaling nga agawid ang kaawan man lati napasamak dito eh. Nga jak man lang na kaururnong. Iso nga padasik tigasat ko. Sakto ala agawid. Kalpasan siguro ti upat atawen. Anya, upat atawen. Une, mabayag deta Melanie. Ado ti posible nga mapasamak ka dayta nga kabayag na. Kat ti kabutbuteng ko launay. Ang mga no di nakanto amon ni Kiko. Huh. Sabi ko mata saan, Marlo. Agyaman na ka ti concern mo. No man adagundaway na si kanti umawag kanyak ta ipakita mo kanyak ni Kiko. Ay talaga nga dahil aramidek. Ang ilibas ko na sigurado nga apain nak ni Valerie. Ay na, masursuro nak yung kuana. Nagalasbat din ti ugali na. Gapulaing tadi kami gapulaing tadi agsikog.
kastamet din tiraramidin na. Tagikwain na matin, ti saan na nga anak. Kasi nga rod tinapasamak kasin yung imbes nga ti kasinsin kon ti umawag kanyak, weno ti awagak. Ni Marlon tinagbalin nga rangtay tapno no ti kasta ket makitak ken makasaritak ti anak ko nga ni Kiko. Nakaragragsakak tunggal makitkitak ni Kiko. Nangruna no ti ubain ni Marlo nga ay ayaman na ket aggargaragak ti anak ko orek la makalwa. Ngajak mapupuutan nga agarubusin dagiti luha. Kaya dagiti matak. Kamangkit kita ti anak ko nga uray no awanak iti sibay na. Naragsak lata. O nakaturugin, napanog nga nagay-aya. Wen nga rod. Agyamanak Marlo. Agyamanak kamot ti kinasayaan mo. Wanti anyaman na. Pakaragsakak launay, nung naragsak ti anak mo. Nangruna, pakaragsakak nung makitam ti anak mo. Kasano nga rod ni kasinsin. Sa ako ti makamungin ko na. Saan na mabalin detan aramiden na. Saan na mabalin nga tagikwain na ni Kiko. Iso nga, sa akong di makamong nga mangipapuspusan. Tapno no, makita mo lang takin makasaritam ni Kiko. Tapno amuna kan tulat ta. Agyamanak Marlo. Nakasisayat ka launa eh. Sana bale. Diyak to pulos malipatan ti kinasayat mo. Saan mo panunutin detan? Basta para kini Kiko aramidik ti amin. Amin nga pagsayatan. Tsaka mo di aramidik to awan ka, Marlo. Baka diyak ba pagsusuro ti trabaho dito abroad. Gapot adda ka, natalgid ti riknak. Iso nga, anusak ti agtrabaho pa ti sumagmamano nga tawen ditoy. Tapno makaornongak para iti anak ko. Nagawidak nga rod kalpasan ti upat atawen nga panakayadayok iti anak ko kasinyong nga jak ni namnaman no anyat mapasamak iti panagkita mi manen kini kasinsin Valerie ken ti panangalakon iti anak ko nga ni Kiko. Adda akon kasinsin. Nasayat mo tadakan. Amo to di kita gamit mo. Ha? Amo to di kita gamit mo. Tadi to ka nga agyanan. Ay na, marmar po og ti dati nga balay yon. Ha? Nang tedak mati. Itandan ti mapanmang dalos iti balay mi. Ay na, imbes nga itandang ko idin, inayong kong ingatan kadagiti yakasapulan ni Kiko. Ay na, padpatalusan pala di balay yung daanan. Tiket mo sawan ka sinsin. Saan yung inistimar ti balay mi? Ni Marlo mapanadaldalusan no kwa. Angem ko na kinkwa na, bebean nalatan. Apaman nga makasangpit ka, tikayat ko, agyan ka dito'y balay. Ha? Adamit ba kanti ka sila dito eh? Tapno makihitam kan tapno makaduam lata ti anak mo. Ha? Anya tikayat mo sawan? Ay, alangan mo't nga, bigla-bigla latan nga alaim ni Kiko.
Madi kaasi matisuna. Anya? Ang imrumbeng na laing nga laing kisuna kasinsin, kaputa anak ko ni Kiko. Wen, ang panunutin mo't ati pagsayaatan na. Bigla-bigla lata nga alain mo, hindi to nga nairuwam dituyen. Ha? Imbag ko maano kaya tat sumurot king ka. Anya di kita ipagbagam kasinsin Valerie. Umuna-una Shakti ina ni Kiko, wen amok dayta, adag ditan. Angin no talaga nga ipatpatek mo ni Kiko, no talaga nga pakainakaking kwa na, ti panunutim kiti pagsayatan na. Panunutim nga Shakti ng tartaripato, Shakti ng aywan kin kwa na, Shakti ng padakkel kin kwa na. Angin sikati ng ayat ka dayta. Sikati ng ising-asing kanyag dayta kasinsin. Kitimbagak lang ta concern na card kada kayo. Kaputa kasinsin ka nga rod, ken ka anakak ni Kiko. Ken napatig kanyak ni Kiko. Iso nga, ipagsayaatan na lang mo ti panpanunutek. Alangan nga alaim lat adagosen nga sangsangpet mo. Di ka mawatan. Anya dayta. Kuha, Marlo. Agyanak ka ro dito Ha? Wena. Apay nga agyan dito kat adamot balayda. Alangan magkabigla-bigla lang nga alain na ni Kikon. Idinto nga nairwam dito iti ubingin. Mabiglamat syempre. Kung bakit masyak mat ta ubing. Nga, biglalatan nga alanti sa baling nga rupa. Anya ti bagbagam, anya nga sa baling nga rupa kasinsin. Iso ti ina ni Kiko, amom dayta. Wen ngem upat nga tawen nga naginadayuda. Upat nga tawen nga awan isuna ditoy. Ha? Saan ka di nga sikat ng ibagaking kwa nga agaprod? Tapno na maikan na naranyag masakbayan ti anak na. Kat itata nagawi din. Apikas la, tila ibagbagak, saan kumitkid di nga, saan nga ti jak kayat nga alain na, ti jak kayat alain na nga dagos. Kindamagin na pelaing akin ni Kiko lo kayat at sumurot. Ha? Anya? Unay nalabas ka mat una yan si ka Valerie. Kat apay, agpay sumiti ko na. Saan mo ko mga tagikway ni Kiko? Gaputa, saan nga si Kati inana? Tapno saan nga kumaro pa'y tiririmi kasinyong kinikasinsin Valerie. Kaya tapno saan nga may ramraman ni Marlo itiririmi. Imanugutak-latan nga agnait pelang iti balayda. Angem kalpasan, iti sumagmamano nga aldaw, ket ipilit kon nga iyawid ti anak ko. Damagem ken kwa na. Ha? Damagem kini Kiko no kaya't nati sumurting ka. Kiko? Mama? Agawid tan iti balay tayo. Saan ka din nga dito iti balay tayo, Mama? Dito balay da mami? Ha? Saan? Balay da mamim nga Valerie ditoy. Ken ni dadim nga Marlo. Ngem siyak nga pudno nga inam. Siyak nga mamam. Sa bali met ti balay ta. Sa din na ti balay ta, Mama. Awan met ti sa bali nga nagigianak nga balay na digat dito'y laeng. Saan mo pa nga maawatan, anak ko? Ada sa bali nga balay ta. Ijay talaga, pudpudno nga balay ta, ijay nga nagnanaid kami kaday di lolam, kaday di lolom. Sino nga lolo ken lola, Mama? Iyam amok to king ka, ipakitak to dagiti ladawan da king ka. Apaman nga makadanon tayo balay. Ngem, kasano nga rin digiti kay ayam ko dituyen, Mama. Ken, kadwata ka din ni Mami kini Daddy nga mapan ijay balay, nga bagbagam. Saan anak ko? Dwata laeng. Ay, jak nga rin kayat, Mama. Kurak tupay. Anya ti kunaking ka? Kasinsin. Angem, rumbeng laeng nga gawid tayo jay. Tadito iti balay da mamim ken ni dadim. Ngem siyak nga ni mamam. Ken sika, sa bali ti balay ta.
Jakayat, tikayat ko dito yung balay. Taas idigdagit ikay ayam ko. Kat, saan ka di nga, Ije, sa bali nga, country ti balay mo, mama? Saan nga jet pagawidam? Saan ang kagsubli dyan, anak ko? Ag for gudak dito yan. Anya? Kahit ko sawen, nagawid akon, saan ak nga madayukin ka? Ay, agyan ka lata dito yan, mama. Agyan ka lata dito yan, tapno no. Agkakadwa ti lata. Jaketi, may adayukin ni daddy. Kayos tamitin kini mami. Nang nangruna kini daddy. Teeso nga minti kay ayam kunukwa, mama. Sige. Dito ita palang org agyan, ngem. Baliwan tanto tagsarita anak ko. Saan ka pa kayo mga naturog, Melanie? Si kagaya, Marlo. Kit oras si ka. Sana ka makaturog. Pasensya ka na, may ramraman ka ti. Awan ka nyaman na. Anya nga awan ka nyaman na. Nagsinungbat kay man itahin ka ni Valerie. May panggap kini. May panggap ka na kami. Kini Kiko. Talagamot nga peso met. Talagamot nga. Malaging bubuko di suna. Agasan. Saan namot nga anak ni Kiko. Yung kasla. Panagrik na anak. Panagrik na anak. Bukbukod na laing ni Kiko. Nga iso ti usos to nga inana. Apimot nga nagbalinmot nga kasyain ni Kasinsin. Diyan karodam mo. Desperada unayin nga maadda ni ti anak. Adda nga min diferensya na iso nga saan ngagsikog. Di na duktalam mi dayta. Gagaran na launay nga. Maadda ni ti anak. Oran niya nga wagas ti aramidin na. Isumat lang nga kinayat na nga agabrod ka. Saan ka madanagan? Nakaturog itan. Dapan naman, kinaidan ani Kiko. Saan na bale? Alayag tirik na ti anak ko. Tapno sumurot tumetla kanya. Aging nga adda ni Valerie. Kasla narigat ang mapasamak da ita. Tasyak, mapanak mo nagtrabaho. Jack mo't mabantayan ida. Di kayo mo't mabantayan. Kasano mo? Bayad iti kaawang ko ka. I-brainwash na gaya mo ni Kiko. Ay, Diyos ko, saan ko mga mapasamak da ita? Naskin nga sumurot kanyak ni Kiko. Naskin launay. Gaputasi ka nga rod tipod nga inana. Ay. Diyak yung pagarot nga kastinga. Mismo nga anak ko, di na kaya ti sumurot kanyak nga inana. Nagsakit tinakim ko. Maawatan ka. Oray no saan ko nga pudno nga putot ni Kiko. Kasla mariknak mo ti marikriknam. No siyak ti nakapasama ka na dayta. Talagang agsakit launay tinakim ko. Agyaman nak, Marlo. Inarakop nak. Agyaman nak. Agyaman nak ti kinasayaan mo. Melanie. Marlo. Diyak maawatan ti riknak.
Ngem. Uri di adda ka pala di abroad. Diyak pa'y sigurado idi ti marikrik nakin. Itay narakop nak. Ijay ko nga napaniknikan. Ti anya, Milo. Agayataking ka, Melanie. Anya, angin, kasano ni? Nagmahumahon ti panagayat ko kini Valerie. Sipo didi, ti maod ti na alas na ugali na. Nang runa iti agumen naman ti bukod mo nga anak. Namin pinsan nga nagmaumaw ti panagayat ko kingkwana. Angin, saan ko mo't mabalin nga? Panawan, nga isina. Ure no saan kami pa nagkasar. Tama siya nakarod kay ni Kiko. Diyak kahit gamaya dayo kanyak ni Kiko. Oh, Milo. Ipatpatig ka, Melanie. Milo. Nasaysayat siguro no. Datantiag din na. Sumurot kanyak ni Kiko. Sana mabalin. At nga kaguranak ni Valerie. Saan mo panunutin ni Valerie? Tauri suna, di na kamit pinanpanunot. Di namat panpanunutin ni pagsayaatan. Ti marikriknam. Noan niya ti marikriknam. Isot suruten. At da ka di matla marik na mga panagkayat kanyak, Melanie. Milo. Sana mabalinda. Amo ti tao nga saan mo panunutin ti masao ti tao. Awan ba ti sungsung batak kini Valerie, gaputa awan ba ti anak mi? Saan kami mat nga si kakasar? Yan. Tsakayat na ba? Shhh. Sana bali. Kanayon ko lang nga daldalusan dito balayo. Nagyaman na. Kinagyaman na ta. Saan mo nga? Inaramid ti kaya't mo nga mapasamak. Ijay mismo nga balayo kini Valerie. Oray ta asidigmadla diti balayo. Sabi ko ipalubos mo nga aramidik ti kahit ko mapasamak. Anya ka di ti kahit mo mapasamak. Nga datantiag din na. Kasanong ni Valerie. Bebeam ni Valerie. Adamot din nakam na. Makamun ti biyag na. Ang sigurado nga kaguran na. Baybayam nga rod nga yadayo na king ka ti anak mo. Baybayam nga rod nga tagikwain na ti anak mo. Angin, kasano kayo? Kasti ko na, awanin ti panagayat ko king kwana. No kayat mo. Urain to no bigat. Alaik to ni Kiko. Sigurado nga sumurot kanyak. Kit no amo nalakid di. Nga makipagnaedak kada kayo nga gina. Umanugot nga sumurot. Nga uri awan ni Valerie. Nga uri na awan ni Valerie. Kayat nak ni Kiko. Ngem ni Valerie. Iso nga. Palubusan ta kung matirik nata.
Marlo. Valerie. Agyaman na kiti amin king ka. Awan tayo nyaman na. Ar-aramitik ti amin. Gabuti patpatig ka. Saan ka di nga? Asilain ti marikrik nam. Sigurado at nga saan. Ayat dito marikrik na king ka. Sibo didi, at dakat abroad. Ti pagsayaatan yung nga agi na ti panpanunutek. Into no bigat. Makapagdiden natay ton kadaki ko. Talo tayo. Akas may isa nga pamilya. Kasanan numang riribok ni Valerie. Awan di maramidan na. Awan mati kamat na. Awan mati karbingan na kinikiko. Kinure mo't siyak. Iso nga saan kanto agbabawi. Saan kanto agbabawi? Melanie. Ipatpatig ka unay. Marlo. Ipatpatig ka met unay, Marlo. Agyamanak. Melanie. Kabigatan na kasinyong insangpet ni Marlo ni Kiko iti balay mi nga inlibas na kano ti ubing. Kasta unay ti ragsak ko kasinyong idi ta imanugoten ni Kiko. Nulaki di agyan ni daddy dito'y mama. Kahit kulat ta mama. Basta ada ni daddy dito'y Wen Kiko, sa anak ko pumanaw. Agyanak pa dito eh. Wen anak ko, agyan dito ni daddy. Nengarot mami. Ko ni mami, mapanidya abroad. Iso ti sumublat nga mapanagtrabaho di other country. Ijay naman lang napanan ni mama idi. Wen, ijay man lang. Ang mabayag, baka santo nga agsublin. Anya? Ay, apay met. Di mo pa'y maawatan, anak ko. Ang iso ti sumublat nga mapanagtrabaho di other country, mapanto agsapol ti sabali nga asawa na jayen. Anya? Ay, jak mawatan dati. Maawatam tulat ta, ito no dumagdakkel ka anak ko. Saan ka di nga da kayo tiagasawa kini mami? Ay, dakadagasawa nga agap-apa met. Di ba, mangmangig mo no kwa, makikita mga agap-apa kami. When daddy? Kit ni mamam, nakitam ka din nga nagapa kami. Saan pa'y daddy? At daka di agap-apa kastoy? Ay, Marlo, Ay, di kayo tisawin, da kayo tiagasawa? Ita, no, hindi kami ti kasawan. Kisek pa ni mama, Ay, tsika, talaga, da kayo gayam di kasawa. Di amok idi no ni mami Valerie. Sige, ituyak nga rin nagyanan, mama, daddy. Angim, ato ka diti, ubing nga kay ayam ko ditoy. Kitsakla tati kay ayaw mo na, ubing akmat pa, anak ko. Big boy kayo, daddy. Wen, ado ti ubing ditoy. Ayan, nasisingpat ti ubing ditoy. Alistom lang maiyasinig ti riknam kadakwada. Wen, anak ko. Agyaman na pa'y manugot ka nga agyang ka ditoy. Agyaman na ka, anak ko. Dak makaangas, mama! Ay, sorry. Nalaos-laon ti ragsak ko. Nairot gayam dit. Nairot laon gayam panangarakot ko. Iba't patig ka una, anak ko. Iba't patig ka una.
Kas ni namnamami kasin yung no pay naragsak kami nga agdeden na nang riribok ni Valerie kada kami. Naimbag lakit din taada karuba mi nga opisyal iti barangay nga agan anawa tunggalo may mangriribok. Aging ka nga napaayaban iti barangay ket pinaritan dan nga umay dito ayan mi. Ngem sa alat nga agsardeng ang gipopos iti social media ni Valerie Casinyong nga adu dagiti bagbagana nga pamerperdida kanyak awagan nak nga aggaagaw iti asawa gatel selepet jakla kasla ganan naibusanak kanon ti lalaki tano apay paylaeng nga ti live-in partner na ti inagaw ko. Ang amo ti Diyos Casinyong no anya ti pudno nga napasamak nga saan ko nga inagaw ni Marlo ken kuana. No di ket iso nga mismo tinangidoron ken ni Marlo tapno maregreg tirik na kanya. Casinyong dayto ti pakasaritaak nga iti agdama ket pakaburiburan launay ti panunot ko. Taamangan no adan to gundaway nga ada di tarwar ti anak ko ket ada aramidin ni Valerie nga saan nga nasayaat. Ada singasing dagiti nasisinged kada kami ken ni Marlo nga umadayo kami. Angem kasano nga rod. Alangan met panawak ti balay mi nga ada sentimental value na kanyak. Isun ti di makilak na kaya nakak. Balay nga ipatakder day di taatang kay dinanang. Casinyong balakadan dakman no anya ti kasasayaatan nga aramiden. Jakmot kayat nga maibabain ko mga ti mismo nga kadarak ti kasinsin ko no agkamangak iti otoridad kas kuma iti pulis adapay mangibaga nga ipatulfok ang jakmot kayat ta at bakad adda nga kumaro ti gulo. Nga ti kayat ko kumagat ti inot tulatan nga agbaaw ti gura pungtot ni Valerie kada kami ket maaklon nan tumet ti aming maaklon na tinapasamak ket ag-move on tumeten iti bukod na nga biyag. Wenno nasaysayaat kadi no umadayo kami paylaeng bayat nga kabara na paylaeng ni Valerie. Balakadan dakman kasin pangaasiyo ken usto kadi tinaramid ko nga tinutupak ni Marlo ure no amok nga mano atawen nga naglive in da iti kasinsin ko. Dahil nga rod di ba kasalita Casinyong ket sabi ko maada na ibati nga adal liwliw ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. Iyon akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad ket agyaman akbet ken kakasin ti laing ken anus mo nga lang tedbiag dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo Melanie iti Ilocos Sur.